coba? Nggak tahu sih lagi ada acara. Iya, gua paham. Paham lu begini. Hei, Kenapa? Ini hari gue gak banyak omong. Heeh. Bilang tadi si dimakan jam. Betul, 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 betul. Apa sih lu? Gue jadi lupa. Hei bang, bilang tradisi dimakan zaman budaya asing selalu bangga-banggain. Masuk ke tempat juragan gue kudang sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang bila kata nih bang kedatangan ayah ame bang Topan ame orang tua bahasa teh rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Oh, terang juga bang. Iya. Ini gedung ya? Kakek lupa bu. Kalau budaya asing dibangga-banggain, nih lantaran budaya kita sendiri kakek pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya bang Topan sama orang tuanya bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Lu ngomong apaan? Minta dimaafin. Bang Topan jauh-jauh aja minta maaf. Ada alasan keduanya. Hah? Mau duduk di sini? Iya. Hei, Kenapa? jauh-jauh cerawah buaya. Jadi, Tentu jauh cerawah kemiri. ah, No, juragan gua gak pengen tahu, Iya. gak pengen tanya. Maksud tadi lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain? Kalau jamaah. Pulang. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu bang jalannya bebatuan. Ya. Nih ayah datang ame bang Topan ame orang tuanya, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Waduh, jadi Bang Topan nanya sama Abe tujuan. Iya. Tujuan apa tuh, Bang? Kalau bukan lantaran si bidadari nih kakek bakal nantinya nih bang Topan berlari-lari. Hah? Kalau bukan lantaran Koyati, bener gak? Bener bu ya? Oh, kalau bukan lantaran Koyati, kakek bakal nantinya nih ayah datang kemari. Lantaran siapa? Koyati, Lu Koyati siapa? lo bininya hijau. Masalah itu jangan dibawa-bawa. Sampai-sampai. Itu yang dipencot. Paling deh. Lantaran Koyati. Iya. Nah, anak juragan gue. Ah, ah. Bang, lu bilangin sama juragan sekali lagi. Kenapa? Kagak salah dia bilang balik. Terus? Tapi lu saya ketemu tojinya. Ah. Kagak salah juragan yang balik. Tapi saya anak juragan gue yang punya. Oh jadi sekiranya Koyati udah ada yang punya. Ada yang punya. Kobra, jelasin. Ya bang, siapa? Bilangin. Bang, nggak ada, nggak gampang dapetin Poyati. Oh. Enak aja Poyati udah gua yang DP-in. Oh. Balik, Pulang. Oh, Koyati DP-in. gimana bang? Suruh pulang. Balik bang. Lagi mana mau nih botol mijon. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini siang abang gantiin. Kalau bicaranya Poyati udah ada yang punya. Nih kalau Bang Topan demen sampai mau ngalangin. Ngotot Bang Topan. Keras. 30 perawan. Tapi cabean banyak. Nanya mulu, ah. Hei, di sini. Ah. Jangan perawan. Jadi Nenek-nenek yang telah berurusan. Nenek-nenek berurusan. Iya. Ame lu. Sama lakinya. Ame lu. Kita jalan bareng, bego. Lu mau apa sih? Ya keras. Tinggal pulang doang lo. Oh gak pulang. Kenapa sih? Dia kepo banget sih. Pakai nanya kenapa sih? Mending lu pulang, Raden. Oka, Nggak pakai berantem nih, bayar, bego. Jagoan bayaran lu. Lu beneran nggak pulang? Oka, Bang Topan beli pelaminan. ah, Bang, kalau kata orang Betawi, Kenapa? udah, duduk datengin musiman. Terus? Biasa dalam 4 bulan Asyura. Jadi? Kalau Bang Topan pakai pelaminan, lu ke juragan gue ke Jawa. Mana? Pilih yang banyak jagoan. Banyak. Jagoan, pilih yang mana? Lain. Pantun gitu. Nah, ini gitu. Ada gajah nggak punya pikiran. Nah, Dia dapat jalan sama gak sembarang, jangan sembarang. Tapi anda berkobrak sama nah, bilang. Oh. Lu ngapa sih? Ikutan. Anak kita orang. Lu ngomongin babel lu. Bang Kobra, kasih tahu yang benerannya jurusnya gimana. Jangan bayaran mulai gede. Oh. Babenya dulu. Ya cecek bang. Bang, bulan rawe jangan dihitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Nah. Anda malu ame arwe Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji, nggak bisa main pukulan. Musik. Tutup. Jangan banyak-banyak. Banyak dikit bayaran sama. Iya. Kalau mau ini. Makanya, Bang, ikan bawal ada di kali abang jual, terpaksa saya beli. Nah. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih? Terpaksa centeng-centeng Bang Topan yang turun satu persatu. Ah. Nih, Jadi gak? Kok bang bayaran gue cuma 10.000? Lu dibayar paling banyak kalau. 10.000 loh. Malu aja pelit. Baik. Ya tenang, masih ada gue di sini. Yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Kenapa ketimbangan ke motor gutai? Ya. Timbang motor teh kunyuk. Ini apaan lu? Pelan-pelan tadi. Lagi nih marah-marah mulut nih kudu soto. Ya, gimana kagak mau marah? Orang botol teh kucuk, teh kunyuk. Lagi lagi. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Nganter juragan duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya tak sobek-sobek. Rambal. Amanya tak tiduri. Di ubin. Kupingnya tak popo-popo. Lu bahasa apaan sih? Ya, bahasa Indonesia lah. Lu orang Jawa apa Betawi? Betawi. Bahasanya nggak ke Jawa. Tapi jadi dia udah. Lagi orang Betawi bahasanya Jawa. Ya kan bahasa Indonesia juga, Bang. Yang penting bahasa Indonesia di. Tahu? Gua asal tahu aja, Ji. Iya. Kalau gua udah keluar rumah nih, pantang pulang sebelum berantem. Kalau kata emak gue, Sakti juga emak lu. ya iya lah, gua dibayar gue. Iya. Berarti selama ini main bang pintu ngarepin duit nih. Ini. Iya lah, gue. Apa yang mau ngambil? Kita bagi dua, Ji. Lu berarti selama ini main bang pintu ngarepin duit nih. Ya iyalah, emang lu mau main palang pintu kagak dibayar? Iya, gue rajin bahasa seni nggak perlu dibayar pakai uang. Iya. Seni kan nih. Malu ngomong gitu dia. Gue nggak perlu dibayar pakai uang nih. Lu kagak perlu dibayar pakai uang. Iya, Pakai apa lu? motorin Max. Ya. Ya, selesai. Gedean lo, enek. Ya udah dah, ya kita jangan main kekerasan aja, kita main kepintaran aja di sini. Ya lu ngajakin ke pindaran. Iya. Apaan ke pindaran lu? Lo tadi lo di seberang, ada bapak-bapak ketabrak. Yang lu lakuin apaan? Tolongin. Ya, diamin aja. Kok diamin sih? Nah kan bapak lu ini bukan bapak gue. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Di atas ada monyet nih. Iya. Dia kelaparan, mau nyari makan. Di atasnya ada ular, di bawahnya ada buaya. Jalan satu-satunya monyet buat nyari makan lewat mana? Ya, di laut atas lah. Dicaplok ular, Laut bawah. dimakan buaya. Ya, di laut mana? Nah, grab. Oh, ya, Maksa jawaban lu, Bang. Ya, kok maksa? Di laut mana? Ya, bapak lu punya utang nggak? Punya. Lu pikirin aja utang bapak lu ngapain pakai. Pikirin aja tadi. Jangan tolong. Tolong jangan pikirin. Pikirin aja, jawab, Bang. Aja nih. Oh, Sekarang mau tanya sama lu. Ya gua nggak ikut ikutan. Kenapa jadi gue nih? Gua tanya sama lu nih. Nanya apa sih? Lu mau ke bawah yang pantatnya ada tiga. Gua pantatnya tiga. Jarak baru gua denger, Ji. Kebo pantatnya tiga gimana sih? Kebo satu pantatnya. Kebo cacat. itu Bang Cacat. Kebo apa pantatnya tiga nih? Gua apaan, Ji? Bebengkak. Ini aku ketabokin lu. Tebak tebak. Gua nggak tahu. Kebo pantatnya tiga. Ya, kebo berantem. Kebo berantem pantatnya dua. Ya tengahnya lu nungging. Pantatnya. lagi monyet. Di mana-mana monyet pala satu, Di. Kalau di Ragunan monyet pala satu, monyet apaan palanya dua? Ada monyet pala dua. Apaan? Monyet ngumpet. Monyet ngumpet pala satu. Sampingnya lu nongol. Ya. Kurang kerjaan lu ketakut sama monyet. Boleh dah, Bang. Nyari baik gua tutup aja lah. Bang, duit 3 pasang radu mau tonton kan rame. Ini adu aja gua pengen diadu kita tonton rame-rame. Bas. What? Nah, ayo gua putar nih. Goyang bego. Gue nggak kebayang lu. Baru bangun tidur. Lagi semangat dong, lemes banget. Oh. Lu belum kasih kopi. Kamu lu bang. Gua cewek banyak, gua lu komprok. Yang lempar. Bego lu nafsu. Tadi lu pakai lempar gue sih. Lu nafsu banget lagi. Dia pakai ngejar-ngejar dah. Mau ulang tahun. Ya udah lu ulang. Iya, tak sial main nanyain. Udah jangan pakai bercanda-bercanda ini hari. Dibayar suruh bercanda bego. Ayo sini hari lu. Lu mau berantem beneran? Jadi Bego, gak bego. lebih baik kasih masuk Bang Topan buat duduk di pelaminan. Enak banget lu. Oh, lu mau nantangin gue? Gua tantangin terus. Terus bagaimana maunya? Terserah lu. Bang, jalan-jalan. Nah, dulu ke dulu. Belum habis ngomong. Bego kamu. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lu nyerang gue deh. Biarin aja. Lu ngomong apa tadi? Ke pintu Indomaret. Benar kata lu makan kue satu di bulan Maret. Ah, Makanya jangan berebutan. jadi Biar kata badan gue di Maret. Ah. Gua 3 tahun dalam hutan. cari ilmu dong lu. Ternak monyet. Tonjok lu nyari ilmu lah. Oh, nyari ilmu. Iya, lu apa? Hei! Tahu gua kagetan bego. Apaan, bego? Ya lu. Bantu pakai teriak bego. Lu kagak jelas. Kentang bukan sembarang kentang. Hah? Kentang diambil dari kuitang. Ya. Coba-coba di sini nantang. Gue masukin ke kurung batang. Muka lu gue tutupin kutang. Ayo lo. Udah gue lembek bego. Pantun lu panjang. Lah, iya. Kenapa? Mendingan kebayoran baru Jadi daripada kebayoran lama. terus Mendingan kebayoran lama terus daripada kebayoran baru. Mendingan kebayoran baru daripada kebayoran lama. Belum selesai. Mau aja deh, Din. Pantun yang bener. Tuan gue bego. Parah lu. Panas lu. Lagi jagoan yang jorok lu doang. Mana jorok? Kalau kemari kalau main balap itu cuci muka dong. Cuci muka pakai apa? Ini gue lali. Bagaimana? Apaan? Lari-lari di siang hari. Ah, Kembang hitam belum tentu mati. Jadi? Oh, kita di depan masjid dari tadi gue jongkok deh. Gue jongkok deh. Tukang berantem yang gue cari. Coba jongkok. Gak bisa bego. Jongkok ini bego. Badan gendut pakai baju parang itu kayak baby Hui. Udah dah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Orang hitam bang tempel koyo. Berantem yuk. Ah, pegangan lah. Pegangin. Lu gak mau pulang. Kagak. Lu berhenti. Bukan gue pakai monyet. Gak pakai musik. Gua gak pakai musik. Jangan. Hah? Siapa mau gol? Lu yang pukul. Jadi Kalau nggak dipukul. Nah, ayo, wah, ini jelek banget. Ini juga banget. Bau nakesnya. Apa sih bau? Tangan lu dijilat. Kenapa sih? Mata gua lu colok bego. Ayo. Musik. Hap. Lu masukin kali ya? Kenapa? Dorong aja bego. Nah, aku tuh dari laki. Ya, bodo amat. Gua tusuk. Ya lah, capek saya. Udah malah gua ngebrak. Bego. Sekarang maunya gimana? Bagaimana jadi gua? Pantun udah banyak. Enggak berkelahi. Emang duit tiga pasang dadu pukul tonton kayak cermin. Ini hari dua jago pengen dadu bang kita tonton rame-rame. Bas! Udah bang, cukup bang. Kasihan bang. Bang, bagaimana bang? Habis sekiranya Bang Topan udah bisa duduk di pelaminan bang. Bang, cukup tadi juragan bisik-bisik soal silat abang paling jago. Soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nah, juragan gue cuma pesen, mangga buka sembarang mangga, gua kuini dalam alapin. Bangga buka dalam bangga, calon menantu yang ke Bang Topan dan juragan gua harap alapin. Halo, salam. Wah.